Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 675. Aji laga povitro kitab puribole tu Jeremiah laga kitab, chapters 29 through 31. Jeremiah chapter 29. Babylon laga Jew jati khan nimite Jeremiah laga chithi. Itya itu khan utu chithi laga kotha khan ase, je prophet Jeremiah Jerusalem pura bachi kini thakia utu bura khan ke pataise, jun khan ke thuri kini lui jaise, aro utu pujari khan ke, aro utu prophet khan ke, aro utu sob manu khan ke, jun khan ke Nebuchadnezzar Jerusalem pura thuri kini Babylon te lui jaise. Utu piche Raja Jeconiah aro Rani aro hijra khan aro Judah aro Jerusalem laga neta khan aro khuri mistiri khan aro loha mistiri khan Jerusalem pura jaise. Shaphan laga chokra Elasah laga hat pura, aro Hilkiah laga chokra Gemariah, jun khan ke Judah laga raja Zedekiah Babylon laga raja Nebuchadnezzar osor te pataise, koise, Sipoi khan laga utu malik enika koise, Israel laga Ishor utu sob ke jun khan ke thuri kene lui jaise, jun khan ke ami Jerusalem pura Babylon te lui jabo dise. Apni khan ghor khan banabi aro tate thakibi, bagan khan lagabi aro etu laga guti khabi. Apni khan maiki khan lobi aro chokra khan aro chokri khan olabi. Aro apni khan laga chokra khan nimite maiki khan lobi. Aro apni khan laga chokri khan ke mota khan ke dibi. Titya taikhan chokra khan aro chokri khan bukhibo paribo. Titya taikhan tate bishi hobo aro khotom nahobo. Aro utu town laga shanti bisaribi, jun jaga te ami apni khan ke thuri kini lui jabo dise. Aro etu nimite utu malik osor te prarthana kuribi. Kile koile tate laga shanti te apni khan shanti pabo. Kile koile sipoi khan laga utu malik enika koise, Israel laga Ishor, nadibi apni khan laga prophet khan pura, aro apni khan laga sapna dikhia khan pura, jun apni khan majo te ase, apni khan ke thukabole, apni khan laga sapna khan ke nahunibi, ji apni khan dikhibo dibo. Kile koile taikhan apni khan osor te ami naam te misa prophecy kuri ase, ami taikhan ke patha nohoi, utu malik koise. Kile koile enika koise utu malik, Babylon te 70 sal pura hua piche, ami apni khan ke log kuribo aro apni khan phine ami laga bhal kotha kuribo, apni khan ke etu jaga te wapas ani kene. Kile koile ami utu bhabona khan jani ase, ji ami apni khan phine bhabi ase. Utu malik koise, shanti laga bhabona aro bia laga nohoi. Apni khan ke thik ekta khotom dibole. Titya apni khan ami ke matibo aro apni khan jabo aro ami osor te prarthana kuribo aro ami apni khan ke hunibo. Aro apni khan ami ke bisaribo aro ami ke pabo. Jitya apni khan ami ke apni khan laga pura mon pura bisaribo, aro apni khan pura ami ke pabo, utu malik koise. Aro ami apni khan ke thuri kene lui ja ghurai dibo. Aro ami apni khan ke utu sob desh khan pura joma kuribo aro utu sob jaga khan pura, ji jaga te ami apni khan ke khitai dise, utu malik koise. Aro ami apni khan ke aro bi utu jaga te anibo, ji jaga pura ami apni khan ke thuri kene lui jabo dise. Kile koile apni khan koise, utu malik ami khan nimite Babylon te prophet khan uthai kene rakhise. Etu janibi, David laga raja buhia jaga upor te buhi kene thakia, utu raja laga utu malik enika koise, aro utu sob manu laga jun etu town te thaki ase, aro apni khan laga bhai kokai khan laga jun khan ke apni khan logote thuri kene lui ja nai. Enika koise sipoi khan laga utu malik, sabi, ami phatabo taikhan opor te utu dao, utu khabole napa aru utu bimar, aru taikhan ke bia fig guti khan nisina banabo, je khabo napare, itu khan bisi bia ase. Aru ami diktar dibo taikhan ke utu dao pura, aru utu khabo napara pura, aru utu bimar pura, aru ulai dibo taikhan ke itu prithibi laga sob desh khan pura khitai dibole, ekta gali hobole, aru ekta asurit, aru ekta chup, aru ekta bia lagia. Utu sob desh khan majo te ji jaga te ami taikhan ke khitaise. Kile koile taikhan ami laga kotha khan hunia nai. Utu Malik koise, ji ami taikhan osor te ami laga nokor khan utu prophet khan pura pataise. Joldi uthi kene aru taikhan osor te pataise. Hoile bi apuni khan nahune, utu Malik koise. Itu nimite apuni khan utu Malik laga kotha hunibi. Thuri kene lui ja apuni khan sob, jun khan ke ami Jerusalem pura Babylon te pataise. Sipoi khan laga utu Malik inika koise, Israel laga Ishor, Kolaiah laga chokora Ahab nimite, aru Maaseiah laga chokora Zedekiah nimite, jun apuni khan osor te ami naam pura ekta misa prophecy kuri ase, sabi, ami taikhan ke Babylon laga raja Nebuchadnezzar laga hat te dibo, aru tai taikhan ke apuni khan laga suku khan osor te morabo. Aru Babylon te jiman Juda pura thuri kene lui ja khan ase, taikhan sob itu khan laga naam te ekta gali puja kobo. Utu Malik gali bujabo kobo. Utu Malik apuni ke Zedekiah nisina aru Ahab nisina kuribi, jun khan ke Babylon laga raja jui te pakaise. Kile koile taikhan Israel te bia kam kurise. Aru taikhan laga usor manu khan laga maiki khan logote renti baji kurise. Aru ami laga naam te misa kotha khan koise, ji ami taikhan ke koa nohoi. Matlab, ami jani ase aru ami ekta janai dia ase, utu Malik koise. Shemaiah laga chithi. Apuni utu Nehelam jati Shemaiah ke bi inika koi dibi, kobi, sipoi khan laga utu Malik inika koi ase. Israel laga Ishor koise, kile koile apuni nijor naam pura utu sob manu khan ke chithi khan pataise, jun khan Jerusalem te ase. Aru pujari Maaseiah laga chokora Zephaniah ke aru sob pujari khan ke koise, utu Malik, apuni ke pujari Jehoiada bodoli pujari banaise, titia apuni utu Malik laga ghor te sahab khan hobo. Kile koile sob manu jun pagala ase aru niji ke ekta prophet bana ase, titia apuni tai ke jail te rakhibo aru khuri khan bhitor te. Itu nimite itia apuni kile Anathoth laga Jeremiah ke thik kuria nai, jun niji ke apuni osor te ekta prophet banaise? Kile koile itu nimite tai ami khan ke Babylon te pataise, koise, itu thuri kene lui ja lamba ase. Apuni khan ghor khan banabi aru tate thakibi, aru bagan khan lagabi aru itu khan laga guti khabi. Aru pujari Zephaniah itu chithi prophet Jeremiah laga kan khan te purise. Itu piche utu Malik laga kotha Jeremiah osor te ahise, koise, sob thuri kene lui ja osor te patabi, kobi, utu Nehelam jati Shemaiah nimite utu Malik inika koise. Kile koile utu Shemaiah apuni khan osor te prophecy kurise, aru ami tai ke pata nohoi, aru tai apuni khan ke ekta misa biswas kuribo dise. Itu nimite utu Malik inika koise, sabi, ami utu Nehelam jati Shemaiah ke sajai dibo, aru tai laga bijon ke tai logote ekta bi manu nathakibo, tai laga manu khan majo te thakibole. Tai utu bhal bi sabole nohoi, je ami laga manu khan nimite kuribo, utu Malik koise. Kile koile tai utu Malik ulta jujibole hikaise. Jeremiah chapter 30. Tai laga manu khan nimite utu Malik laga kosom. Utu kotha je utu Malik pura Jeremiah osor te ahise, koise, inika Israel laga Ishor utu Malik koi ase, Koise, apuni utu sob kotha khan ekta kitab te likhibi, je ami apuni ke koise. Kile koile, lo, utu din khan ahi ase. Utu Malik koise, titia ami aru bi ami laga manu khan Israel aru Juda te, Juda ke thuri kene lui ja ke wapas anibo. Utu Malik koise, aru ami takhan ke utu jaga te wapas hobo dibo, je jaga ami takhan laga baba khan ke dise, aru takhan itu pabo. Aru itu khan ase utu kotha khan, je utu Malik Israel nimite aru Juda nimite koise. Kile koile enika koise utu Malik, ami khan phui pora hilia ekta awaz hunise, phui laga aru shanti laga nohoi. Itia apuni khan hudibi aru sabi, ekta mota bacha ulabole bikhabo. Ki nimite ami sob mota ke tai laga hat khan nije komor te rakhia dikhi ase? Bikhai thakia ekta maiki nisina aru sob muk khan komjor hoise. Aha, kile koile utu din dangor ase. Itu nisina ketia bi hua nai. Itu Jacob laga diktar homoi nisina. Hoile bi tai ke itu pora bachai kene ulabo. Kile koile utu din enika hobo, sipoi khan laga utu Malik koise. Titia ami tai laga hal khuri apuni laga kula pora bhangai dibo, aru apuni laga loha rusi khan bhangabo, aru nachinia manu khan ketia bi tai nimite kam nokoribo. Hoile bi takhan laga Ishwar, utu Malik laga kam tai khan kuribo, aru takhan laga Raja David laga, jun ke ami takhan nimite uthabo. Itu nimite apuni bhoi nakuribi, o ami laga nokor Jacob. Utu Malik koise, mon chutu bi nakuribi, o Israel. Kile koile, lo, ami apuni ke dur pora bachabo, aru apuni laga bijon ke takhan ke thuri kene lui ja jaga pora. Aru Jacob wapas ahibo, aru aram pabo, aru chup hobo, aru kun bi tai ke bhoi dikhabole nohoi. Kile koile ami apuni logote ase, utu Malik koise, apuni ke bachabole ami sob desh khan ke pura khotom kurise koile bi, je jaga te ami apuni ke khitaise, titia bi ami apuni ke pura khotom kuribole nohoi. Hoile bi ami apuni ke ojun kuri kene thik kuribo, aru olop bi sajai nidi kene apuni ke charibole nohoi. Kile koile enika koise, utu Malik, apuni laga katia dagi bhal nahoa tak nahoa ase, aru apuni laga jokhom bhoi lagia. Apuni laga kobole tate kun bi nai, titia apuni ke thik kuribo. Apuni logote bhal hobole dawai khan nai. Apuni laga sob bhal lagia khan apuni ke pahurise. Tai khan apuni ke nabisare. Kile koile ami apuni ke ekta dushman laga jokhom pora jokhom kurise, ekta morom nathakia laga mar pora. Apuni laga besi galti nimite, kile koile apuni laga pap khan besi hoise. Apuni kile apuni laga dukh nimite kandi ase? Apuni laga besi galti nimite apuni laga dukh bhal nahoa ase. Kile koile apuni laga pap khan besi hoise, ami apuni ke etu khan kurise. Etu nimite tai khan sob jon apuni ke khai ase, khai dibo. Aru apuni laga sob dushman khan tai khan sob ke thuri kene lui jabo, aru tai khan jun apuni ke lut kuri ase, lut hobo. Aru sob jun apuni ke khotom kuri ase, ami khotom kuribo. Kile koile ami apuni ke bhal gao dibo, aru ami apuni laga jokhom khan bhal kuribo. Utu Malik koise, kile koile tai khan apuni ke khitai dia matise, koise, etu Zion ase, jun ke kun manu bi nabisare. Enika koise utu Malik, sabi, ami Jacob laga triple ghor pora khitai dia ke aru bi anibo. Aru tai laga thakia jaga khan opor te morom lagibo. Aru utu town tai laga nijor moila opor te banabo, aru utu raja ghor khan tate laga poila nisina hobo. Aru tai khan pora ulai kene dhanyabad dia khan jabo, aru tai khan laga awaz jun khushi hobo. Aru ami tai khan ke besi kuribo, aru tai khan komti nahobo. Ami tai khan ke sonman bi dibo, aru tai khan chutu nahobo. Takhan laga bacha khan bi poila nisina hobo, aru takhan laga mondoli ami osor te hobo. Aru ami sob ke sajai dibo, jun takhan ke diktar dibo. Aru takhan laga raja laga manu khan takhan pura hobo, aru takhan laga governor takhan maju pura ulabo. Aru ami tai ke ami osor te ahibo dibo, aru tai ami osor te ahibo. Kile koile, etu kun ase, jun tai laga mon ami osor te ahi bole rakhise, utu Malik koise. Aru apuni khan hobo ami laga manu khan, aru ami hobo apuni khan laga Ishwar. Sabi, utu Malik laga jor hawa pani khong hoi kene jaise. Ekta hui thakia jor hawa pani etu bia laga matha opor te bikhai kene giribo. Utu Malik laga bisi khong wapas nahobo. Tai etu kuria tok. Aru tai nijer mon laga bhabona pura kuria tok. Piche din khan te apuni khan etu bhabona kuribo. Jeremiah chapter 31. Israel ghor te wapas ahia. Thik utu homoi te utu Malik koise, ami Israel laga sob ghor manu khan laga Ishwar hobo, aru takhan hobo ami laga manu khan. Enika koise utu Malik, utu manu khan jun khan dao pura bachise, suka jungle te morom paise, matlab Israel, jitia ami taike aram dibole jaise. Puila utu Malik ami osor te ahise, koise, hoi, ami ekta hudai thakia morom pura apuni ke morom kurise. Etu nimite bhal morom pura ami apuni ke anise. Ami apuni ke aru bi banabo, aru apuni banai kini hobo. O Israel laga chukuri, apuni aru bi nijer sundur khan lagabo. Aru takhan laga nachibo jaga khan te jabo, jun khushi hui thake. As common things. Apuni itya bi Samaria laga pahar khan opor te angur ghas khan lagabo. Ghas lagabo manu khan lagabo, aru sob manu khan nisina etu khan khabo. Kile koile, titya ekta din hobo, jitya utu chowkidar khan Ephraim pahar opor te halla kuribo. Apuni khan uthibi, aru ami khan opor Zion te ami khan laga Ishwar, utu Malik osor te jabo. Kile koile, enika koise utu Malik, Jacob nimite bhal lagi kini gana kuribi, aru asol desh khan majo te halla kuribi. Apuni khan janai dibi, apuni khan naam ucha kuribi, aru kobi, O Malik, apuni laga manu khan ke bachabi, Israel pura bachi kini thakia ke. Sabi, ami takhan ke uttar desh pura anibo, aru prithibi laga samundar kinar khan pura takhan ke joma kuribo, aru takhan logote andha aru lengra, bacha bukhiya maiki ke aru tai ke jun bacha ulabole bikhai ase, eke logote ekta bisi manu khan tate wapas hobo. Tai khan ahibo kandi kini aru morom mangya khan logote ami takhan ke cholabo. Ami takhan ke nodi laga kinar khan pura ekta sida rasta te berabo dibo. Jun jaga te tai khan theng namaribo. Kile koile ami Israel laga ekta baba ase, aru Abraham ami laga poila jonom. Utu Malik laga kotha hunibi, O apni khan desh khan, aru etu dur te samundar maju jaga khan ke janai dibi, aru kobi, tai jun Israel ke khetaise, tai ke joma kuribo, aru tai ke rakhibo, jinika ekta guthi malik tai laga bera chakuli khan nimite kure. Kile koile utu Malik Jacob laga pap map kurise, aru tai ke tai laga hat pura bachaise, jun tai pura takot thaki ase. Etu nimite takhan ahibo aru Zion laga upor te gana kuribo, aru utu Malik laga bhal khan te eke logote berabo. Gehu bijon nimite aru modhu nimite aru tel nimite aru chutu bhera chakuli khan aru guru buisi khan nimite. Aru takhan laga atma pani thakia bagan khan nisina hobo, aru takhan ketia bi mon dukh nahobo. Titia utu chukuri nachi kini khushi hobo, jawan manu khan aru bura duita bi eke logote. Kile koile ami takhan laga mon tu khushi te bodoli kuribo, aru takhan ke mon aram dibo, aru takhan laga mon dukh pura takhan ke khushi hobo dibo. Aro ami pujari khan laga atma mosto khan pura phorta kuribo. Aro ami laga manu khan, ami laga bhal khan pura phorta hobo, utu Malik koise. Israel opor te utu Malik laga morom. Enika koise utu Malik, Rama te ekta awaz hunise. Mon dukh aro bisi kandia. Rahel nijor bacha khan nimite kandi ase. Tai laga bacha khan nimite mon aram hobole mania nai, kile koile takhan nai. Enika koise utu Malik, apuni laga awaz kandia pura charibi, aro apuni laga suku khan suku pani khan pura. Kile koile apuni laga kam nimite inam pabo, utu Malik koise, aro takhan aro bi utu dusman laga jaga pura ahibo. Aro apuni laga piche tate ekta bhabona ase, utu Malik koise, titia apuni laga bacha khan aro bi takhan laga nijor desh kinar te ahibo. Ami hosa pura Abraham ke enika pura nije mon dukh kuria hunise, apuni ami ke marise, aro ami mar khaise, jinika ekta mota guru kheti kure, pukhibole atat nai, apuni ami ke khurabi, aro ami khuribo. Kile koile apuni ase ami laga Ishwar, utu Malik. Je hoile bi utu piche ami khurise, ami mon putuli kurise, aro utu piche ami ke bujaise, ami nijor theng opor te marise, ami sorom lagise, hoi, matlab, ulta pulta. Kile koile ami laga jawan laga sorom ami pukhise. Abraham ami laga bhal laga chokra ase, tai ekta bhal bacha ase. Kile koile jitia pura ami tai ulta khuta koise, ami mon pura tai ke mon te khuri thake. Itu nimite ami laga nari khan tai nimite diktar pai thake. Ami je hoile bi tai opor te morom kuribo, utu Malik koise. Apuni rasta te nisan khan rakhibi. Apuni mathi khan ucha kuribi, apuni laga mon dangor rasta phini rakhibi. Matlab, utu rasta te, ji rasta te apuni jaise. Aru bi khuribi, oh Israel laga chukuri, apuni laga itu town khan te aru bi wapas hobi. Kiman deri apuni birai thakibo, oh apuni bichi giria chukuri? Kile koile utu Malik prithibi te ekta notun saman banai ase, ekta maiki, ekta mota te gol kuri kena thakibo. Ishwar laga manu khan nimite hobo thakia bhal khan. Enika koise sipoi khan laga utu Malik, Israel laga Ishwar. Jinika titia bi takhan itu khuta Juda laga jaga te aru tate laga town khan te kobo. Jitia ami takhan pura thuri kini lui jage aru bi anibo, utu Malik apuni ke asis kuribo, kuribi. Oh, thik faisla kuria jaga, aru pobitro laga pahar. Aru tate Juda te niche thakibo, aru tate laga sob town khan te eke logote kheti kuria manu khan, aru takhan jun khan bhera jakuli khan logote ulai kene jai thake. Kile koile ami alsi lagia atma ke aram dise, aru ami sob dukh thakia atma ke khushi dise. Itu opor te ami uthise aru saise, aru ami laga tupuni ami nimite mitha asile. Sabi, utu din khan ahi ase, utu Malik koise. Titia ami Israel laga ghor te aru Juda laga ghor te manu laga bijon phelabo, aru janwar laga bijon. Aru enika hobo, titia ami jinika takhan opor te sai thakise, takhan ke uthabole, aru bhangai kene girabole, aru niche phelabole, aru khotom kuribole, aru diktar dibole, enika ami takhan opor te sabo, banabole aru lagabole, utu Malik koise. Utu din khan te takhan ketia bi nakobo, baba khan tenga angur khaise aru bacha khan laga daat khan tenga hoise. Hoile bi sob tai laga nijor galti nimite moribo. Sob manu jun tenga angur khabo, tai laga daat khan tenga hobo. Sabi, utu din khan ahi ase, utu Malik koise. Titia ami Israel laga ghor logote ekta notun khuta milabo aru Juda laga ghor logote. Utu khuta milai kene rakhia hisab te nohoi, ji ami takhan laga baba khan logote milaise, utu din te jitia ami takhan ke hat pura thuri kene Egypt jaga pura ulaise. Ji ami logote khuta milai kene rakhia takhan bhangaise, Ami takhan laga ekta mota hoile bi utu malik koise. Hoile bi itu hobo utu khuta milai kene rakhia je ami Israel laga ghor logote milabo utu din khan piche utu malik koise. Ami laga niyom ami taikhan laga bhitor bhag te rakhibo aro itu taikhan laga mon bhitor te likhibo. Aro taikhan laga Ishwar hobo aro taikhan hobo ami laga manu khan. Aro taikhan sob manu ketia bi nijor osor manu ke nahikabo. Aro sob manu nijor bhai kokai ke koi kene utu malik ke janibi. Kile koile taikhan sob ami ke janibo. Taikhan laga chotu pora taikhan laga dangor tok utu malik koise. Kile koile ami taikhan laga galti maaf kuribo. Aro ami ketia bi taikhan laga pap mon te na kuribo. Enika koise utu malik, jun suraj ke din nimite ujala dise, aro chan ke aro tara khan ke utu niyom khan rati laga ujala nimite, jun samundar ke bhag kuri de, jitia itu laga hilia pani khan hala kore. Sipoi khan laga malik ase tai laga naam. Utu niyom khan ami pura charise koile, utu malik koise. Titia Israel laga vision bi ami osor te hodai nimite ekta desh hobole charibo. Enika koise utu malik, upor te swarg ke napibole parise koise. Aro niche prithibi laga niche pathor ke bisari kene paise koile, ami bi Israel laga sob vision ke khitai dibo. Utu sob nimite ji taikhan kurise, utu malik koise. Sabi, utu din khan ahi ase, utu malik koise. Titia itu town ke utu malik nimite banabo, Hananel laga ucha ghor pora kinar laga gate tok. Aro utu napibole dagi titia bi Gareb pahar opor laga ulta pora ulai kene jabo, aro Goah tok gol hobo. Aro Moria gao khan laga sob pahar niche, aro jui laga balu khan laga, aro utu sob kheti Kidron laga pani thara tok, purab phine Ghora gate laga kinar tok, utu malik nimite pobitro hobo. Itu ke uthai kene naphilabo, ketia bi niche naphilabo hodai nimite. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro pobitro atma he apuni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.